Ағбанда Фёдор Пронскихтің адынаң хоостар галереязында «Чылтыс» кӧзідіг залында уғаа чапсых кӧзідіг тоғынча. Ол «Хакасия чирге тартылғаны» адалча. Хакас чонның пастағы съездтері ирткеннең 100 чыл толчатханына чарыдылған кӧзідіглерні узарадып, хоосчылар пос тоғыстарын ӱзінҷі хати чон алнына сығардылар. Мында 40 хоосчының паза ус кізілернің 100-ке чағын тоғыстарын кӧріп аларға чарир. Кӧзідімге наа ла пастапчатхан хоосчыларның Лариса Баканованың, Денис Саражаковтың, Ирина Чаркованың паза саблығ чайаачыларның, Россиядағы хоосчылар пірігізінің араласчыларының Георгий Сагалаковтың, Виталий Кызласовтың, Алексей Ултургашевтің тоғыстарын. Кӧзідіг азылчатханда Хакасияның культура министрі Татьяна Чаптыкова хоосчыларның мындағ чӧрімін махтап, прай ӱс кӧзідігде араласчатхан хоосчыларны паза ус кізілерні таныхтап, алғыстастығ пічіктер читірген. Мында саблығ хоосчыларның хости наа ла пастапчатхан улус аарласха турысхан. Мындағ кӧзідіглер уғаа, хайди дирге, хынығ пілдірче, мындағ хоостарны кӧріп, кізінің, хайди дирге, чуртасха кӧрізі алысча, пасха-пасха харахтаң кізілер чуртасха кӧрчелер, хоостапчалар аны, морсыныстығ хоостар, хайди кізінің худын, хайди кізінің чуртасха кӧрізін уғаа хынығ чарытчатхан тирге чарир. Мин ідӧк, хайди дирге, араласчам пу кӧзідігде, выставкада. Пу «Чылтыс» залда пастағызына. Мында, хайди дирге, мин пастапчатхан кізі полчам, а мында кӧр полза, уғаа пӧзік устығ кізілер тоғыстарын, олардың тоғыстарын кӧріп, оларның ӱзігі, ус устап тирге сағыс тӧрепче. Пу кӧзідіглернің мындағ пір сари — ол аймах ниме оларнаң узанчатхан улус хоосчыларнаң хада пірге сыхча. Хаҷан даа хоосчылар чон устарынаң хада пір тоғысты апарчалар, чонның хоос чайаачы оңдайын тиліт парчалар. Піди аймах хоос тоғыстарны пір чирге чыып, чонға кӧзідер сағысты чуртасха кирчеткен чайаачыларның пірсі, Хакас Республиканың Ӧӧркі Чӧптің депутады Михаил Саражаков чыылған чонны кӧзідіг азылғаннаң алғыстаан. Мында таныхтап саларға кирек, Михаил Алексеевичтің чир-чайаанны хоостаан паза натюрморт тоғыстары чонның кӧңніне кірче. Ол позы илееде алынҷа кӧзідіглер иртірген. Аннаңар хоосчыларның кӧзідіглерінде ідӧк ӧткін араласча. Позының хоосчы чіли ӧнетін ӱгредиде чох полза, аның узын махтирға ла халча. Чахсы хоосчы. Ідӧк хоостарынаң Алексей Топоев чапсытча. Сыххан каталог, я, вот мына пу хайди выставка ниме иртче, я, вот «Связь времён» тіп адалча. Каталог, пу прай мында хоосчылар пістің пу выставкада хайди кем представлен. Пу прайзы мында ла пу каталогта сых парғаннар. То есть пу по жанрам, мында живопись, я, анаң дальше, ну, прай вот не тадар хоосчылар, я, и тадар, ну, чон узы, ол кем, мастерлер же, вот минің хоостарым, я, сыххан, кірген пу ниме каталогха. Скульптуралар, я, мындағ ниме, сіліг нимелер, скульпторлар пістің тадарлардаң парлар. Вот вообще хынығ каталог, улуғ алғыс организаторам, я, вот. Мында грамота сыйых пиргеннер, вот, за участие, я. Благодарственное письмо пиргеннер мағаа. Вот выставкада участвовал ӱчӱн, наверное, я. Ну. Пу кӧзідігде ниме сығардыңар? Хайдағ тоғыс? Минің алыптар, я, саңай алыптар минің мында, минің хоостар, хоос кӱрес тіп адалча, я, вот, хайда пістің тадар алыптар піди чыылысчаңнар, піди кӱстерінең марығсчаңнар, я, кӱрес хоос салғам мында, мында алыптарны, вот, не, минің кизінде, вот, алыптар минің. Ну, позымның тематиканың хыйа парбинчам, ол алыптарны хоостапчам, и алыптарны кӧзідім. Вот, всё. Паза. А мындағ кӧзідіглер тимнепчеткенде, сірерге оңдай, чон алнына хоостарны сығарарға чахсы оңдай пирче бе? Я, пу выставка, я, чӧрер, аймах пасха чирлер чӧрер, я, вот мындағ организационный выставкалар полар пістің по всей России, может быть, и пасха талай, ну, кизінде пар пістің пу выставка. Сағынчам, пу пу пирче, кӱс пирче, я, и, ну, наа хоостар хоостирға, я, и, то есть, ну, то есть тохтабасха, и хоостирға, и мындағ кӱс пирче, ниме, и хоостирым сағынчам, кізіні, я, вот кізілерді, чонымны ӱрендірем пу наа хоостарымны. Паза алынҷа таныхтап саларға сағынчам театрда істенчеткен хоосчыларны. Мындағы кӧзідіглер полбаан полза, оларның тоғыстарынаң піс спектакльлерде ле танызарҷыхпыс. Мында тізең оларның алынҷа тоғыстарын кӧріп ӧкерсінчебіс. Оларның хайзы аптастығ пейзажтар пасча. Кӧзідімге Алексей Абдин паза Сергей Майнагашев. Оларның тоғыстарына Чылтыс галереяның наука тоғынҷызы, искусствовед Ирина Кидиекова алынҷа хайығ салған. Майнагашев Сергей, тігі пістің Казановкадаң ол. Аның мында уғаа мағат тоғыстары. Аның прай тігі тадарларның пір хуюн полча зе. Аның хоостарында прай ниме хуюн ӱчлей піди учухча, прай уғаа мағат, тігі энергиязы хайдағ-да ол. Паза графикада хоостапчатхан ус Мария Чаптыкованың герб оңдайлығ хоостаан хус аңнарын кӧбізі махтапча. Хакас хоосчыларны кӧзідіглерге чыыпчатхан пастағҷыларның пірсі Виталий Николаевич Кызласов ол графика хоозын пӧзік паалаан. Позы Мария Сергеевна Александр Михайлович Топановтың адынаң Хакас театрында хоосчы-постановщик полып тоғынча. Ідӧк театрда тоғынча Геннадий Коков. Ус холлығ чайаачының ах хорғамҷылнаң чазалған ағастаң киртілген тоғыстары ирткен кӧзідігдӧк таныхталғаннар. Кӧзідіг Чылтыс хоос галереяда иртчеткенде, мында хайдағ-да чардығы ол галереяның чыындызында хайраллалчатхан хоостардаң пӱткен. Оларны сағамғы туста удаа кӧзітпинчелер. Аннаңар оңдай полза, пу кӧзідігні кӧрерге пар килерге чӧп пирерҷікпін. Ол пу айның 21-ҷі кӱніне читіре полар. Пістің тадар хоосчыларның кӧзідии. Пастағызы Кадышевтің туразында ирткен. А сағам мында, ноға тігізі анда ідӧк піс мының алнындағы хоосчыларны прайзын кӧзіткебіс. Ну, прайзын нимес, а хай піреелерін. А пу кӧзідігде прай наа тоғыстар. Пістің тігі галереяның фондынаң иргі тоғыстар алылған пістің хоосчыларның, а паза прай иділген наа хоостар. Мында пу хоос кӧзідігде уғаа мағат кӧзіділген хай пірее алынҷа хоосчылар. Лариса Баканова, пу тігі ниме, тадар ипчідең, ипчі піди чарыдылған хоостар. Аның тігі ниме, чылаңмас, каури, раковина каури, хызыҷағас. Паза кем ниме, тігі, вот уғаа чапсых таштып эпохазына тӧстеніп иділген хоостар. Анашны алған хайдағ-да ипчілердің омалары даа кӧзітче позының тоғыстарында. Уғаа иптіг тоғыс, мағат тоғыстар Александр Иванович Котожеков кӧзітті. Ол пасха-пасха оңдайлығ кізі зе, драматург, писатель, чахсы хоосчы, театральный хоосчы, тігі ниме, теоретик, тігі культуролог. Анаң ары, аның андағ илбек пілістері, ол аның хоостарын саңай хайдағ-да пасха оңдайдаң оңдайлап кӧзітче. Аның мында ікі тоғыс пар. Хубай хус паза, ну, Хубай хус ол тігі тадарларның мифологиязынаң, пістің тадарларның нимезін зе тӧреткен, я. А паза ниме, От инезі. Уғаа мағат пазылған хоостар. Прямо чалбарыпча прай. Хакас кибірліг хоостарны пасчатхан Хакасия искусствозының саблығ чайаачызы, Ол тоғыстарны позы чарыдып, тиксі чуртасха кӧрізінең ӱлесче. Ӧӧн тоғыс, сағынчам, ол Хубай хустың тӧреені, тігі ӧлгеннің ирліг ікі ӧртек, пістің чирні чайап салғаннар. Ну, пістің чир ол очы кічіг чир, а пар ещё улуғ кии, улуғ кии, тігі, хайда, сын чир, а пістің чир ол арған чир. И вот арған чир пістің ол нымырха осхас, пістің пурунғылар кӧрзеңнер, ол нымырханың істінде пістің прай чонның тігі адазы Хубай хус анда ол нымырхада тӧріпче. Алай, ну, алында кӧп кип-чоохтар аннаң палғалыстығ. А пістің пу археология саринаң кӧрзе, Хакас чирінде алты пу кӧзӧӧ палазы табылған, ол кӧзӧӧ палазы нымырха оңдайынаң иділген, и ол прай телекейге тараан миф, миф тіпчелер о золотом яйце, алтын нымырхадаңар. Вот. Ол миф пу Хакас чирінде тӧреен, и мында ол прай чир ӱстӱне тараан, че пірдее чир ӱстӱнде алтын нымырханың омазы чоғыл. Пістің хакас ла чирде пу алтын нымырха андағ табылған, тастаң чайалған. Ну, а музейде аны кӧріп аларға чарир. Анаң ол ниме мині, хайди тирге, сағысха ағылған. Пістің чирде прай пу чир ӱстӱндегі мифтер пістің чирдең пасталған. И пу мировая цивилизация тіпчелер, ол Адрианов ещё 1903 чылда позының статьязында ол сағызын сығарған. Хакас чирі ол иң пурунғы чир, хайда телекейнің кибірі, культуразы пастаан мында пасталған, мында пасталған. И мин аннаң чаразып, пу Ас тӧӧре кемді сығарғам, аның сағызына ещё кӧп факттар чыып алғам. Оларның аразында вот шыр, пістің пу Оглахты тағда пар хоос, аны шыр адап салған господин Коней, ол ікі аттың аразында ир кізі турча, ол аттарны чӱгеннерінең тудып, тігі, андағ хоос тӧптӧй, прямо хобырған осхас, пар тігі древнегреческий ваза, ол 12 вектең датируется, до нашей эры. Хайда андағ ох ирен ікі атты чӱгеннерінең тудып турча, тігі господин Коней. Вот ол тӧптӧйлер. Паза студент полып ӱгренчеткенде пісті по зарубежной литературе Илиаданы пиргеннер, Гомернің, анаң Одиссеяны, но Илиаданы хығырчатсам, минің ууҷамның полған тӧрт оол, и иң улии минің пабам ол Иван, аны Узун Иван тіҷеңнер, а анаң кічіг Сӧмек полған, Сӧмектің, а, чох, анаң кічіг Трос полған, Тростың кічіг Сӧмек, Сӧмектің кічіг Тардан. Илиаданы хығырчатханда хығырчам, анда ил чиңісчі полып, тігі Олимпиадада ағаа Зевс, иң улуғ худайлары чізе, 50 оол, 50 хыс пирче и пір інек пирче. Ол інектің, ил інектің хузуриина чапсыныбызып, парча, парча, анаң хайда ол інек чадыбысхан. Анда сар город тӧстеен, тігі, а позының пабазының адынаң адап салған Трай, Троя чізе. И Трайның харындазы полған Трос. Тростың оолғы Тардан полған. Тарданның тӧлі ол, ниме, Дарданеллов пролив, ол Тарданнаң сыххан тігі. И ол нимелер прай мағаа, и Тарданның уже пархазы полды Эней, ол прай пу ах ээлердің, ахияне, тігі, оларның чаалазып тур салғаннарында, ол позының чонын апарыбысхан тігі Пиренейский полуостров сар, тігі Италия и Римні анда тӧстепче ол. Аның ооллары Рем и Ромул, Ром оол, тігі. Но «Капитолийская волчица» прайзы таныпча ол скульптураны, анда пӱӱр ікі оолны ӧскірче, тігі, сӱдін пирче позының. Вот ол прай тӱрк чонның таңмалары, и ол нимелерні прай чіт мин сыннаң килгем сағысха, Хакас чирі, ол пу амғы телекейнің цивилизациязының тӧстее полған. И мыннаң сыхханнар прай пу амғы гуманистический идеялар, сағыстар, аннаңар піске пос чирінең поғдархирға кирек. И мин ам пу тоғыстарны декларация чіли сығарыбысхам. Ағаа хоза мында автопортретім сығарғам. Пу кізі ол, минің сағыс, кізі ол кізі иді нимес, мин ол минің чӱрексінізім, минің сағыстарым, минің пу кӧбік харахтарым ол идім не, мин нимеспін. Ол минің маскам, а маска істінде анда кізінің кӧңні пар. Вот. И ам мин айланчам пістің хоосчыларға и пістің чонға, кізінің кӧңнінеңер сағынып, аны кӧдірер оңдайлар тілирге кирек. Ізі мындағ тирең паза алғым сағыстардаң пӱтчелер хоос тоғыстар. Паза пу кӧзідігде пастағызына кип-азах алынҷа хоос тоғыс чіли сығарылған. Мында чоохтирға кирек, хайдар мағат ікі пиҷе туңма, Людмиладаң Татьяна Душининалар кӧзіттілер ікі костюм. Пірсі костюм Каганның, паза Каганның, паза аның ипчізінің, ханский костюм. Тігі прай ол хоосталған костюмнар. Прай тігі сырдаң, прямо алтын сырдаң, анда кӱмӱс сырдаң пазылып. Кӱмӱс тее, кічіҷек тее хоосчылар, узорлар, орнаменттер прай холдаң иділген. Холдаң иділген. Хайдағ-да узорлар, орнаменттар хайдағ-да точные, тігі ӱттіре иділген. Чахсы пілчелер олар Пазырыктағы культура, Аржаан, тігі Тувадағы паза тадар, пурунғы тадар хоостар. И прай мында уғаа иптіг, иптіг иде иділген. Уғаа аарлығ тоғыс. Мындағ тоғыстарды музейлерзер аларға кирек. Лариса Викторовна Анжиганованың хоостары, ол философия докторы, я. Ол чахсы пілче прай тадарларның оңдайларын. Аны оларның хайди кӧрчелер олар пу чуртасты, И полған на кізі, полған на кізі творчестводаң, тігі, піди чайапчатхан кізі чізе. Кем дее ползын ол, музыкант, алай тігі ниме, хоосчы ползын, кем дее ползын, полған на чайаачы кізі, ол позының иткен нимезін иң пастап прай тігі кізі хайди ӧскен, идӧк итче. Кічіҷек пала тӧрепче, анаң постепенно піди идӧк кізі чіли прай тігі ниме андағ этаптарын ирт парча. Анаң ары аның тоғыстарында, я, Лариса Викторовнаның тоғыстарында, ол тігі кізінің, я, тӧрееннең сығара, хайдағ ниме аарлығ полған аның чуртазында, хайдағ ниме тӧстеніп ол чуртапча пістің чирде, я, ол прай чахсы кӧзілче. Уғаа мағат тирең тоғыстар. Пірееде тігі ниме профессиональный навыктары чох таа полза, я, а зато наука саринаң уғаа тирең мағат иділген тоғыстар. Георгий Николаевич Сагалаковтаң ары чоохтирым килче. Хаҷан даа аның тоғыстарында тігі кӧбізі ол тігі сыр, сырдың ӧӧні, ӧңні. Сырдың ӧңнін ол пастағы орынға турғысча прай чирде нимеде. Анаң ары пірееде аның тоғыстарында мында тоғыс «Закат». Анда пірдее ниме чоғыл, тағ даа чоғыл, адай хайдағ-да природный мындағ объекттер чоғыл пірдее. Только цвет и всё. Сыр, сырдың ӧңні, сырдың кӱзі, вот анаң ары аның уғаа мағат тоғыс, аның «Миг времени» тіп адалча, адап салтыр. Мин аны «Чазы» тіп адирҷыхсым. А чазының тігі нимезі, я, омазы, ол ат, пістің аттар чізе. Хайдағ-да прямо ӱс ат чахсы, я, мағат кӧзітче, вот прямо сцена, хайдағ-да тігі ниме, мындағ аның аттың чӧрізі, аттың тігі музыкадағы ла чіли истілче аның. Пу хобырахтар, Пётр Топоевтің чізе хобырахтары. Паза тігде нимеде аның тӧрт нимелер кӧзітче. Хоостар, я, узун, олар ікі саринаң хосталған хоостар. Оларды піс пасха оңдайнаң кӧзіт полбаабыс, анаң ары оларды ікі саринаң кӧрерге кирек. Андағ прямо хайдағ-да уғаа оригинальный хоостар. Хакас Республиканың чон узы пу кӧзідігде кӧг тиріглерге хоза пос чапсых хоостарын сығарған. Хайди олар пӱтчелер? Кӧг тиріглерін айға сыхханда, чон кибірін істезіп, анаң пістің тастарда кирілген хоостарды кӧр, пірге чыылып ол сағыстар, оңдай хайди пиргеннер кӧг тиріглерін наа оңдайнаң чазирға. Тоғыс аразында аймах пасха сағыстар кірчелер. Анаң сағыс полған пасха оңдайнаң олох хоостарды чайап саларға. Хомыстарда ол мындағ килкім тоғыстар піди. Аны, тибіс, плоскости нимес, анаң сағыс хоостары пу, мин андағ ниме читкем. Пістің пу хайда хозылған тастар прай чарир адап саларға, пу пістің ызых сӧстернің: ӱзӱлбес тамыр ӱчӱн, ӱребес чурт ӱчӱн. Аны ол чир ӱстӱнде чуртас тӧрепчеткеннең паза хайди ӱзӱлбинчеткен ары чоохтапчатхан піди сағынчам. Анаң ол сағыс хоостары андағ хоостар сығыс килген, анаң хоостап кӧргем мин аны дее. Ну, дее тӧреп парғаннар олар. «Чылтыс» кӧзідіг залында 100-ке чағын чайаачы тоғыстарны кӧріп аларға чарир. Мында нинҷідең, истең, ағастаң чазалған тоғыстарны чайапчатхан устарның аймах пасха тоғыстары харах ойнатча. Скульпторларның хай пірее устар ла тоғыстарын сығарғаннар. Че кӧрінче, устары пӧзік. Тиктең нимес пу кӧзідіг азылған туста чоох тутхан саблығ искусствовед Ирина Кононовна Кидиекова ідӧк скульптураларға алынҷа хайығ айландырған. Мындағ пос оңдайлығ тоғыстарнаң городтар паза аймах кіннерін чазир чӧпке кӧбізі морсынған. Паза Хакасия чирге тартылғаны кӧзідігде хоосчылар саны чапсытча. Араласчатханнарның аразында піреезі ам на тоғыстарын сығарча. Саблығ хоосчыларның тізең наа тоғыстарын кӧріп аларға оңдай пар. Кӧзідімге, Виталий Кызласов мында сырларнаң хоостаан тоғысты паза графиканы чон алнына сығарча. Пого хоозын кӧрзең, хакас чонның хоос чайаачызы тиксі чир-чайааннаң тирең палғалыстығ полчатханын іле оңарчазың. Ӧңнерді алза, я, пістің тадар чонның ӧңнері тың даа тігі ниме, чарых ниме полбаза, я, хайдағ ӧңнер, мының алныннаң сығара піди ӧстен, піди ӧс, я, піди халғаннар. Хызыл ол тігі ниме, кізінің чуртазы, кізінің тыны, кӧк тигір хаҷан даа адалча иди. Пістің тігі пу нимелерді, аттарды алза, я, аттардың ӧңнері пасха-пасха ноза. Пасха 36 ӧңе чағын иди чоохтапчалар пістің тігі нимелер, істезіглерде, наука істезіглерінде. Вот, анаң ары мин сағынчам, прай чир-чайааннаң алылған. Я, прай чир-чайааннаң алылған ӧң нимелер. Анаң ары тігі ниме. Я, анзы мында пу кӧзідігде чахсы. Чахсы. Пілдірче, пілдірче, пілдірче. Пілдірче, пірдее уғаа мағат кӧзідіг. Хакас хоосчылары паза устары халғанҷы туста піди кӧзідіглер тимнеп, чон алнына ӧткін сыхчатханы уғаа чахсы. Иң пастап піске, кӧрігҷілерге, оларның тоғыстарынаң танысып алар оңдай пар. Хоосчыларға паза устарға постарына наа тоғыстар чайирға сылтағ пирче. Олар ідӧк кӧзідіглерге хоза чыындылар сығарып, кӧзідіглерні пасха чирлерҷе ал чӧрерге пӧгінчелер. Пу кӧзідігде андағ пастағы чыындыны кӧзіткеннер. Пастағызына хакас хоосчылар паза устар пір чыындыда чарыхха сығарылған. Пу «Тустар палғалызы» чыынды чахсы пастағ полча. Амды кӧзідіглерні аймахтарзар алай хырығ озаринзар апарарға халған. Хакас чонның хоос чайаачызы прайзына чапсыстығ пілдірче.